Sa iban pa nga nagapangunang nga balita, ginbawi ni Senator Amy Marcos ang kontrobersyal sining nga video presentation kahapon. Kaangot sa ginaalagar sining nga hulag sang minority sa pagduso sang charter change. Ini matapos nga nagpanindugan ang mga senador halin sa menorya nga kakason ini sa opisyal nga record sang Senado. Bisa nagpasugot si Amy nga i-withdraw ang presentasyon, ginhangkat niya ang iyang mga kaupdanan nga maghatag sang garantiya o kun pasalig nga wala sang watabo nga term extension kag siguraduhon suno sa iya nga madayon gid ang eleksyon sa 2028. Nagsiling man ang senador nga nasakitan siya sa mga ginapanghambal sa iya sang iya kaangay nga mga senador kag sa mga komento nga iya nakit-an sa social media nga nag-aakusar sa iya nga nagabutig kag naga-insinuate nga dapat siya ipasulod sa mental health institution. Tunay na nakaka-offend ng mga sentimiento na nagkalat sa SOCMED na siyang nilaman ng videong ipinakita. Subalit nakaka-offend din kasi yung mga sinasabi ng ilang senador tungkol sa akin na sadyang sinungaling, na lahat daw na lumalabas sa bibig ko ay lahat all BS, outright lies, at yung iba pa may pahaging na kinakailangan daw ako ipasok sa mental institution. Pero isang tabi na natin yan. Susumiti ako sa hiling ng ating SP Alan na i-withdraw ang video kung yan ang gusto. Sana kapalit niyan, ipangako natin lahat sa ating taong bayan na walang term extension na mangyayari at na may eleksyon sa 2028. Yun lang po ang aking hinihiling. Pagkatapos nga ginwithdraw ni Senator Amy ang video, si Senator Juan Miguel Mig Zubiri naman ang nagwithdraw sang iyang emosyon nga kuhaon o kung kakason ang presentasyon sa record sang Senado. Matandaan nga kahapon, gingamit ni Amy ang iya tiempo sa plenaryo nga nag-akusar sa mga opisyal sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag mga miyembro sang Kongreso nga nagatuyo nga amyandaran ang 1987 Constitution agod nga palawigon ang termino sa mga yara sa kag pasakaon ng minimum age para sa pagka-presidente. Ginakusaran man ni Amy ang mga kaalyado ni Marcos sa Senado nga nagatuyo suno sa iya sang charter change agod nga i-disqualify si Vice President Sara Duterte sa 2028 race. Balikan ta ang kabahin sang iya privilege speech. Bilang Pilipino, bilang isang lingkod bayan, bilang isang kaisa-isang anak ni Ferdinand Marcos na may lakas ng loob na tumindig para sa ating bansa, dapat protektahan natin ang saligang batas ng Pilipinas. Nitong mga nakaraang linggo, hindi lang ako basta Pilipino, hindi lang ako basta senador. Naging reporter pa at vlogger dahil walang mag-cover sa totoong nangyayari. Pero napakaraming nagko-cover up sa mga korap na politiko. Kung meron nakakaalam sa galit ng bayan pagdating sa pagpapahaba ng poder sa kapangyarihan, nasa unahan na ako ng listahan. Hindi ako makakapayag na walang maisabuhay sa mga aral ng kasaysayan. Noong naharang natin ang PI na yan, People's Initiative, noong Enero 2024, hindi naman sila tumigil. Si Senator Amy Marcos.